Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onoráre Ruáingar hálotor bútotti báfiyoré uggúa háñcor kaháni ainní, híbar zindigi ar Ruáingar zindigi bilkúl sim. Kaháni yían zodi onorá fúno ya dekó, onorá hoibá de, "Añára e fotót e durot así de." E durot, híbar hé durot, uggúa háñcor hé durot mazé Ruáinga zai faitté, añáráttu hoddúr mehénnot gorá foribó de, yíanoré kissú sempol vidiyo hísafe onoráre deháiyum, ze háñc niki uggúa girós sára háñc ar uggúa de asé girós ola háñc. Zibá girós sára háñc asé, íbattu nizor andaré bicí sóola foré. Ar íbar zindigiré yó bicí sóola foré. Kobi hou no zai, honó ekkántu zaiyóre huni ki gulail mariyóre mari de. Yá noóile háñc awáre mari de, ar uggúa noóile háñc iwáre mari de. Étalla íbattu zibá girós sára, híbattu zindigiré yó bicí sóola foré. Zaáte niki óite fare honó cíkariye dóriyóre de asé hítar górot mazé bañdíyore, yá uggúa lop faiyé, uggúa beçawáre lop faiyé, háñca zibá asé híbaré lop faiyé, híbaré bañdí aijjé, anda bekar óigiyé, yá noóile háñci zibá asé, uggúa háñci hoódire háñciré bañdí aijjé, honókiye cíkariye giyat bazáiyore ubár zindigi bekar óigiyé. Ekkán hotá ar. Só, toi íba de girós sára. Ar uggúa girós asé de zibá asé íba. Zibá niki girós sára añára. Ze dhelot boiyí, hé dhelot mazé óite fare yá nicottú tir mare, yá uottú tir mare, yá noóile dhákottú tir mare, yá noóile de asé ki nam hoó dhel bañiyóre furi, honó ekkán ekkán añára ariya. Ze dhelot zaiyóre boiyí, bóle ze decót zaiyóre boiyí. Óite fare, beçawá ziyólot góli giyói, beçiwá lorhorai borhorai ere zindigiré keéngorí guzara gorér en hoilé ze háñcor zindigi. Onorá dekór, vidiyor mazé dekíba. Toi íbar zindigi soler diya. Ar zará thík girós asé, hoódde girós asé de ítarattú hondila sóiya. Girós hoódde mane zaráttu dec asé. Zaráttu dec asé, hítarattú honó ekkán ki nái. Óile óile, noóile egana gucíte decór bútore dua. Eé? Te ziyólot foilleyó hoódde ki góror giróse saái cítiyóre ekká gorí báfi saá. Ó, hoóde ítattú anda asé, femili asé. Ítare anda zettót asé, sógin fúrailó kena, fúraile baade besi mire héndila ekkán báfe. Girós asé, dec asé, hítattú héndila ekkán báfa sinta ó. Girósottí, kiyá e decór hókumot asé, sorkar asé, beggún asé, tóile hítara báfe. Añár decór maincé ki duk faibó né, ham yián goillé náki cúk faibó, ziyánor duara añár decór mazé faida óibo dé, yián hé decór sorkare báfer, tattú báfa noforer. Honnán tar femili keéngorí basaibó de yián tattú báfa noforer. Lekin girós sára waka añárar dóil, añárar dóil girós sára zibá asé íba kiyá? Ze decót zaiba, hé decót mazé musibot. Ziyót zaiba yíot musibot. Ze durot tíaiba hé durot musibot. Saiyó, keén keén musibot de. Ai, háñc ibáre saiyum. Háñc ibáre saiyum. Ibá foila cúrot anda zettót faijjé. Anda faronor baade, híbattú óiye kiyá, anda faijjé, anda fariyóre, 12 anda faijjé ibáye. Korib 12 anda faijjé, fari baade, íba zettót anda ín beggín kézza fai diyóre, híba soitto giyé. Anda ín beggín kézza fai di, há forotto. Ziín duwá-uggúa hamai kulaiyóre dola goré, fuainnín górot eriyóre, baf córikat gólogói, baf notáile maayó honó kompánir mazé zaiyóre ham gorógói, kiyólla fuain cáinninóre, keén? Maayó honó kompánir andare zaiyóre hamot gólogói, ham gorógói, kiyá fuain baf nái, fuainnín fala foribó. Yá fuainnín górot eri, ki goré? Anda ín eri, baár miká ekká soitto za, nizor feṭó bóra, aiyóre fuain cáindore mehénnot gorá foribó, fuain cáin manúic bana foribó, enkói aiyé. Ehón Rohingyar zindigi soledde. Ehón soledde. Aiyé, umot mazé boiyé, boiyóre ebbar dhiyuthi gorí gonthá, 2 gonthá, 5 gonthá, abar búllaile, abar zaiyóre soitto za. En halotor mazé ki aiccé? Uggúa anda hoóni aiccé. Zibáye anda hái féla. Anda hoóni aiccé. Ubáye meçi zafai, kér kúra dahe bazare asé de zafai di zagói, onno fa fan. Lekin anda hoóniye sai tákuwa. Anda hoóni honnín? Añára de mehénnot goríyoré decór uzu zai. No? Añára mehénnot gorí ze zeddúrot fari, zeddúrottí fari, kucíc cácíc goríyoré, bekkúne, bekkúne decór uzu zai. Decór uzu moóngor firir, assá assé. Héçe bútore uggúa anda hoóni neile. Dekór onora ehón anda hoóni, rakkóc hoóni neille dé, rakkócca ókkol neille dé. Tóile anda hoóni kessú neile, anda há. Tóile híbattu rai nofaré. Zetówa háibar asé, hétowa íbaye hái félaibou, félaibou. Kiyá? Tuáñttú ekká ekká diuthi gorá foredde. Ekká edde, ekká ekká duñra dóra foredde. Bekkúattí sori bori aá foredde. Tuñí odot zaibálla bóliyoré, íbaye zetówa háibar asé, etówa hái félaibou. Etówa hái félar bóliyoré, tuñí de asé ki nogoríba? Ar bad baki asé dé iínoré um nodiyoré nozaibá goi. Hoóidde mane ki, manúic hon hoóikka hoddúrot mori zargói, honó mori zaibogói, fuçi zaibogói, dái zaibogói, luwai zaibogói, iínor honó hísab nái. Manúic iín luwai zargói, dái zargói, mori zargói, honíkiye mari félar, honíkka ziyól di félar, héen bóliyoré, tuáñttú sairzon, fañszon, 10 zon, 100 zon manúic asé dé, iín loiyoré tuñí de asé decór uzu zoóddin tuñí firi nozaibagói. Tuáñr ficottí manúic thókar nokók, tuñí táko. Zeáñtte néki háñcibare, háñcibar andhaya. Barówa andha faijjé, háñttu andha kori fibaiye háñca hái félaiye. Háñttu andha. Giya hona háiye dé, uite. Andha hoóni. Barówattí háñttu andha óile kori bec bák hái félaiye. Eé? Tuáñrattí óiti fare, 100 manúic táibo, 200 manúic táibo, 500 manúic táibo, kintu 300 hái félaibo. Andha hoóni ókkol ziín asé iín. 300, 300 hái félaibo. Bec bák hái félaibo. Ar 200 táibo dé iín loi tuáñra decór uzu zaat táiba. Taáke um nodiyoré notáiba. Kiyá? Bongcó baron, decór, tuáñr hál háliyótore de asé muúmikká loizon, yían har ham, murubbir ham. Har ham, murubbir ham. Toóu só, andha, ibár ubáye de háñttu hái félaiye bóliyoré, ibáye ki nogorér, ar 500 asé dé iínoré um nodiyoré nozargói. Hóde háñttu, háñttu, barówa andha faijjílam, eé? Hóde háñttu hái félaiye, andha hoóni ókkolé. Háñttu háiye bóliyoré honó, íbaye um nodiyoré nozargói. Asé dé fañsúare, zobordostí goríyoré, zobordós gorí, mozbut goríyoré, uáicca táki, tiráicca táki, hé 500 andha iínoré ki goijjé? Mozbut goríyoré de asé ki? Hóde iínoré um diyoré, bongcó baraim, híinottú hóde añára ki gorím? Añára muúmikká zaiyum. Eé? Eddin zaiyóre dekíyum de añára somondorot mazé fori zaiyum bói. Mane cántit fori zaiyum bói. Eé? Añár femili loi, añár decótta loi, aññí loi guñça dec loiyóre añára eggúa héndila barówa, 1200 banaílam ere, 700 hái félaiye, andha hoóni ókkolé. Eé? Ar 300 asé dé iín loi añára decót zaiyóre ki somondorot doriyat foriyóre añára ki goríyum? Añára eggúa gúri tuliyum, añára eggúa de femili boniyum, dec boniyum, kakui goijjum, añára nizoré nize eggúa añára héndila goríyum, ibáye bafi giyé dé yían onora só. Toóu hoitó saidde ki, ziyán, mani andha hoóni ókkolé manúic hái félar, foñte gañçe onora dekór. Hotá iínor hotá, iínor hotá zodi honíkiye zodi hoilé, ziínor hotá decólla, koumolla, uggúa decór ham, uggúa koumor ham, decór ham, koumor ham, duniya no fangoriyóre zodi hotáre salai gilé yó, hoibó de ki íte hóraf. Kiyá? Ítar mon mozin no de. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé kafer ókkolé, Allah hozorot Muhammod, Allar nobi zibá asé, ibáre de asé, kafer ókkolé hóraf hoiyé. Kiyá? Ín kafer ókkolór mon mozin no de étalla. Sobse pohile ducmon honnúa accíl de? Allar nobir sáñsa. Pohila ducmon. Sobse boro ducmon. Ibá. Tóile étalla bóliyóre foóila ducmon góror bútottu uçíbo de yían tuáñrattú kiyal gorá foribó. Nizottú uçíbo, nizor koumor bútottu uçíbo, nizor zatir bútottu uçíbo, nizor báiyor bútottu uçíbo, bafor bútottu uçíbo. Ducmon, íbaré sómala foribó. Hétalla, tóile ki háñci báiye ki goijjé? Nizor zindigiré muúmikká loi giyé, hé fañssúare mozbut goríyore, abbar ebbe nahái noloi, mehénnot gorí, baár mikká duwóm nodi, nozai honó mikká, asé de inoré diuthi háçaiyore, e 500 andare de asé báñgi, ita só fuçaiyé, 500 anda inoré um diyore ki goijjé? Só fuçaiyé. Só fuçaiyé de etokkonor mazé ki? Abar bilai aiccé. Yá bilai uggúa ettór bilai aiccé dé, híba zanor uore uddá, ze bilai híbaye sailé háñcor só ín baade maaré uddá hái félai faribóu. Lekin bilaiye maaré yó ná há, sóre yó ná há. Kiyólla ná há? Filhál Allar hókum, lekin bilaiye yó báippe dé héen óit fare, keén dé, ítara dé femili boni giyói. Ítara dé decola, noni ítara baruwa accíl, zagat asé yían, baruwa húldaror zaga asé. Háñttua maincé hái félaiyé, héçe uore zudi ar fañssúa asé dé, iínoré ítara already femili boinná. Sailé bilai báiye maaré uddá hái félai fare, lekin ná háiyoré, iín zeddúrot asé, eddúrot mazé dé asé, eri diyóre bilai giyói. Ítara keén goijjé? Kucíc goríyoré zoldittú zoldi fuain sáin loiyóre nizor decót zaiyóre, mani ki, somondorot zaiyóre tará zindigi guzara, mani fuain sáin loi. Onora dekódde yían óilde ki añárar Ruáingar fura zindigir hálot. Manúic hom óileyo añárar rakkóc ókkole dé asé, anda hóoni ókkol ziín asé, e anda hóoni ókkole dé asé, anda hái félar buli, koumoré nuksan gorér buli, nuksanor juab te dibou dé, lekin añárar decór utti, añárar femili mumikká, añárar quality, añárar hálot, añárar surot, añárar boniyot mumikká bari zaibou dé, ibá añára noforaiyum honikiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.